Donc voilà, aujourd'hui nous allons fabriquer une petite métamat et un collier avec Kirby sur son étoile. Comme ça vous verrez un peu comment je m'y suis prise pour le premier, sauf que ça sera sans les petites étoiles partout. Donc voilà, ici il faut savoir modeler énormément. Donc voilà, j'ai fait une forme quelconque, on va dire. Alors là, à l'aide de mon cure-dent, je vais commencer à poinçonner le M pour pouvoir après renfoncer justement le M qui est inscrit dans la métamat. Ensuite, je prends un peu de blanc et je fais un bouddha très long avec, que je vais incruster dans les creux que j'ai fait. Je vais aussi enlever les bouts qui dépassent et réadapter aussi la forme. Après ça, je refais un creux parce que je vais faire un milieu noir. Et de nouveau, on fait la même chose. Alors après, je mélange du jaune et du bleu car je n'avais pas de vert. Là, je fais un trou derrière pour pouvoir insérer, vous verrez plus tard mon lacet. Et en fait, on peut aussi mettre trombone, mais je n'en avais plus. Donc voilà, peut-être que je changerai après. Donc après ça, je mets mes feuilles vertes correctement. Faites vos feuilles vertes avant de faire le creux derrière, c'est plus simple. Alors, j'ai déjà fait une petite étoile, donc ce qu'il y a, c'est que j'ai fait des creux dans ma petite patate rose qui sera mon Kirby, un peu comme avec la métamat, et j'enfonce le noir, et puis après, je refais des petits creux pour mettre le blanc des yeux. Là, c'est vraiment des tout petits morceaux. Voilà, ensuite je fais les petits pieds et la petite main qui va s'accrocher à son étoile. Donc là, je gratte un peu pour pas que ça se voit trop après. Je fais un petit trou pour pouvoir insérer le clou du collier à la fin, évidemment. Ensuite, je mets ça dans un petit plat que je réserve juste pour ma pâte Fimo. Une fois que ça a cuit 30 minutes, je vernis. Et ça a une odeur atroce. C'est très liquide par contre. J'espère que ça tiendra mieux que le premier vernis. Voilà, ensuite j'insère mon petit ruban dans la métamat que je peux accrocher à mon cou, à mon bras, à un vêtement. Et avec de la patex où on fait très attention, on met le clou